alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Rohingya United Group or báiyain? Acá gorí bála asó. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala cúkuriya. 13 tarík mongolbar, 9 mac 2022. Afsus, perecani, beci ocántir hotá. Tokdirot mazé accíl, kismotot mazé asé, bordac gorá forer, zulum há forer. Walakin zulumottún bodolibálla buliyóre bout mehénnot kucíc gorídde asé, lekin bodoli nofarir. Hálotor uore perecani uthá forer. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala cúkuriya, yíano ekkán Allar emtihan. Allah behétor zane, endilla hálot añárar uore kiyólla guzorer. Tóile báiyain, yían toó ekkán YouTube or link diya, báiyain diya. Tóile e jiníccánore onora Facebook or mazé YouTube ot tulattún aró YouTube hodibin hozone saá, amam ókkole saá, beci bák hom maincé saá. Tóile Facebook ot de sobse beci Twitter or mazé tulo. Twitter or mazé gom dhoóñr dhoóñr maincé, elomdar ókkole, bála maincé beci bák Twitter ore follow gore, Twitter ot tulo. Tóile añí alhamdulillah, Allar cúkuriya gorónor baade añí ó manúiccúnore beci hétab gorír, ze manúic Yurop Amerikar mazé duñror, baár decór mazé zimmadari adai gorór, lidar buli hoiyóre nizore nize dawa gorór, lekin ehóno foijjonto koumolla honó ekkán ham goijjó de, yían honó ekkán sobut dolil muúntu, onór muúntu faa no za, ó koume foijjonto endilla bálai goijjé de refugee camp or mazé, onorar torfóttu honó ekkán sobut duniyair muúntu no aiyé, koume endilla zahir goijjé de dahá no za. Hórat zahir goijjó, sót fitira zahat háirat goijjó, modot goijjó, íin duniyair Yahudi ókkole gorér, añáráre zendilla bizinis banaiyé tará, tuáñra yó endilla bizinis banaiyé ham íin goródde. Tóile zimmadari adai goitté mone hoilé tuáñrattu koumor hókore, raitore, nizor maa boinore zulum goijjé de, din Islamore zinda goitté mone hoilé, nizor zominor girós bointé mone hoilé, sobse foila tuáñrattu zedún organize buli hoiyóre tuáñra baár decór mazé asó, tuáñrattu sobse foila ettefak ówa foribó, tuáñra bekkúnottu uggúa óiyore koumor muúntu koumore bokol luwa foribó, koumore advice diya foribó, koumor muúntu aiyóre, koumor thalor mazé aiyóre tuáñrattu ki gorá foribó, miting gorá foribó, koumor loi mocora gorá foribó. Dusra lombore koume ki saádde jinis íin zani loiyóre duniyair muúntu tuáñrattu bekkúnottu ettefak óiyore héndilla dorhás liki, héndilla koume zani fare de héndilla koumor abas só, koumor lekáleki só duniyaire tuli dóra foribó. Yián óilde ki koumor zimmadar adai gorá, lidaror hók adai ówa. Zar zar boitta tete motolob loiyóre, mossus loiyóre duñrile honódin kamiyab no óiba, kamiyab yiánor mazé honódin Allaye no raké. Allaye raikké ettefak, ettehador mazé mozlumor sahara dibálla, mozlumore sokor faní zar dinore fusibálla, Allar dinore dóriyore nobir torika sole de manúic, inor bútore Allaye sahara raikké de manúic. Kanun hoó diba uçór bútore, kanun Allaye, Allar Kuran, Allar kalam zibá duniyai zominot lamai diyé, ibár bútore soliyóre manúic zibá asé, ibáre zibá mainné, manúic ibá kamiyab, ibár kanunore zibá mane ibár sóiyi. Etolla hoóidde, ze manúic Mog bagi, Bormar hókumot, NUG government, federal army banaiyóre tará Bormar hókumot loi mukabela gorér. Ó Ruáingar lidar ókkol ódde, zimmadar ókkol ódde, baár decór mazé, baár decór nationality loiyóre, dec bidecór mazé gúrodde, Ruáingar dorot bon kualaiyóre, tuáñrar kamiyab óibo buli mone goijjó? No óiba tuáñra kamiyab. Kamiyab óiba ni no óiba? Tuáñra Mogor loiyóre milibálla hoódde, begairot ókkol. Hé? Tuáñrar munafekor cókol tuáñrar cókolor mazé dahá za. Munafekor abas tuáñrattú aiyé, hé, héndilla gair koume zendilla abas der, hé abas íba tuáñra fúniyoré koumoré héndilla tuáñra advice dódde, directory goródde tuáñra. Manúic ínoré hoóidde, añár boin íbar aziya zamairé mari félaiyé, báiyaindóre mari félaiyé. Tar baade nizor uore zulum bolotkar ói giyé goi. Ferecani afsusor sáñte hañdi hañdiyoré kemerar muúntu aiyóre ze maiyafuaindóre, ze bóinaindóre añárar san sújji fújjonto sane beile no deké, sane dekíle deikké dé. Duniyar mazé añárar bóinain, Arkanor zobinor bóinain, bair no óiyo dé, héen bóinain hondilla dekíle nizottún afsus ferecani nizor bordac nuaiyé fán hotá. Tuáñrattú ekkána gorí gairot nuaiyé né? Tuáñrattú iman hoçé giyé goi? Tuáñrattú imani takot yián hoçé giyé goi? Islami gairot, koumi gairot zar bútore no tákibo, zar bútore imani kuwot no tákibo, manúic íbattún islami gairot no tákibo. Zar bútore islami gairot nái, manúic íbar bútore koumi gairot nái. Ó manúic, lekin gairoti dahá zaibo hondin? Ze cúor háiye dé gairot sára, Yuhúdi Nosára zendilla ettefak soler, Yuhúdi Nosárar fokke ói zaibo goi manúic. Kiyá? Íbar bútore imani gairot, imani kuwot nái, islami gairot nái de étolla. Étolla hoitó saidde, Allar waste tuáñra ehóno cómoi asé, thaim asé, meherbani goríyoré ki goró? Koumor dorodore, koume ki saádde? Refugee kemfor mazé, Aikkafot, IDP kemfor mazé, añárar báiyain edúkun femili duk far, zulum far, góronor mazé endilla zulum ostittar hár. Mog bagiye zulum gorer, e hoiyóre, Arkan Army hoi nam loiyóre tará, añárar zobinor nam loiyóre tará bolotkar gorí cúru gorí di félaiye. Ek dhákottú military terrorist e gorer, ar ek dhákottú Arkan Army e gorer. Tuáñra nizor zobinor nam loiyóre solodde, hé zobin, hé maincór Mogor fúañti tuáñra sáñt dibolla nize boyan doódde, statement nelodde, statement nizor koumor dorot loiyóre ki hásadde, dorot hínor abasore lekiyóre koumor duniyar muúntu zano na. Yíanoré hoó de ki Islami gairot, koumi gairot. Buzíballa kucíc goró. Zodi ke musolmanor feçot óiyoré musolmani mout moribálla, moronor baade koboror mazé cánti faibálla, Allar dorbaror mazé musolmanor hata tuçibálla zodi kucíc goródde óitegile, refugee kemfor mazé ziín Aikkafor IDP kemfot asé, iínor dorotoré buzó, iínor dorotoré soó. Bangladecór muhajir kemfor mazé iínor dorotoré dehó, iínor ferecaniré tuáñra soó, iínor ferecani nize ektiyar goró. Iínor abasor iínor ki dabi saádde, iíne ki saádde, iínor fúno, iín demakot loiyóre hagosor mazé lekó, duniyair muúntu tulí dóro, tarár abas soó, tarár zuban soó, tarár fidiyo soó. Duniyar agamata boro boro idara ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr héndilla kórt kañsarir mazé tuló. Yían óilde ki koumor ham, lidar ókkolor zimmadari adai gorá. Toi aziya mocbur ói giyé goi kemfor manúic, góronor bútoror manúic. Tará pabor fai giyé goi Arkan Army, tuáñrar hárkator zoriya, tuáñrar hálotor zoriya, tuáñrar lidar ókkol besakina ónor zoriya. Aziya tuáñra zodi ettefak óiyore, ek tebilor uore mocorar sáñte tuáñra bekkún organize iín kolor iín zodi duniyair muúntu bekkún uggúa óiyore aitá, aziya añárar hálot duniyaiye Yuhúdi Mog endilla boddís ókkole iíne añárar maa boinoré tokde rep goríbar hotá hoók, zulum goríballa tokde sók tulíballa taráttu takot no tákito, kuwot yían no tákito. Ekmatro tuáñra ze hodún báiyain añárar mujahed báiyain ókkol, de báiyain ókkol niza sinne cel di fetholla buli uiththé, e báiyain iínoré tuáñra bala bura hoiyóre aziya ferecani gorí félaiyo taráre. Toi lekin báiyain ekkána gorí sukun ektiyar goijjé, no tháijjo, incá Allahu taala Ruáingar imani kuwot ola, Islami gairot loiyóre nizor maa boinor dorodore monot rakí, demakot rakí, incá Allah aibó muúntu eddin neeliyóre Ruáingar maar feçor fuain ókkol. Monot raikkó tuáñra. Acá gorí de buzí faijjó. Incá Allahu taala, Allaye onora bekkúnore hedayot nosib gorouk, onorar tokdiror mazé zodi hedayot asé de tákile, zodi Allar dorbaror mazé hedayot nai de tákile, Allar mokoddorot zendilla faisala asé, endilla faisala gorouk onorare. Añí acá gorí de buzí faijjó, añí uggwá onorar bái Ruáingga bout hotá hoilam, bála bura golot óile mazorot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.